ampen dak nilitum kacuning riba kerak pacuhang laso presiden ing tisar apan kasa presiden ing tisar apanta nilitum kardom cuhang lo kardom pajir lo lapen nilitum akidu kisung ke mupentai nu la nilitum aprang jong ta bang than lo la soteng lo nilitum kisung ke boy bang ke nilitum ke northern eporesesona long ke klema tum lo nilitum dorma long bom boy pisitame nilitum bang ke nona bang ke nilitum ke akama belu pusinang pukol provera we pumupen la I katum la jirpi tu methan soteng lo provera we punang pathe log lo ave pusipun te hala suhud bang ke nilitum phan ke Guwahati penta order along le ro nilitum amenalis nang le ro boy pis tame la solo bang deep joysi patu joysi nilitum ke ave punang bom lo sitame non jong head jong sakuri pi bon lo pilo nilitum nang chini dun dena nang thek dun dena ki deep ajoy ne alang tumbang apus bang amen lar phak konsir pentong le alone dibyon pentong le alone Guwahati pentong le alone la bani nilitum chini ne den alang litum bang ke claim bom tum hanang ka phere jok alang litum apus bang amen ki ir bang lar phak lo FGDMR ko na pensi ke klang lo la so pus bang nilitum hanang ki pia dim boka ka frequency pirong lo aka frequency lang tum poisa tangka penalang tum cholar elo je nili hola so ho claim bom mahut chief secretary wang lo longso kang thu pa ka long chief secretary wang lo nili chorjun lo osa nili tum ke ko son lo nili tum ke daklem vera tum lo ko o kalang lo ma ko anin kan lo claim po nikan kre polosa pujal he enke pi lo chief secretary na apu nikan kre potang ne lo kente ko pi lo regular lo ma po kalisa pujal he ama de o han pulo o dila tu nikan kre po nikan ko e claim tha regular pila mo la tum ha people on an pi pe de ke la tum han ke pusi pukang lo de o bang pi lo che tha on lo o pi po ko la sot ke ko mama lo ke do forest secretary Dilip Terang ta do chief secretary wang ho nilituma dev o Ruby Singh ti ta do lo nilituma Ranja ta do lo anta nilitum hanon putala solam apu thak na pachini ni nang tham the nilitum ning duk de malada ke wang nang ko ga ni alang litum han nong nu ju tung te ke nilitum ahok be ka chi song ni tu non e kang cher ka lang ilo nilitum na ni so mar do skur do he America solai do hala tundat no he America solai nangi man nilitum solai nang ni mante pipo nilitum hanang hon ni delo nilitum aning kan claim pipo nilitum han la pa na jakon ang pipedet ke ahok ben nilitum han tanang jin so nei neng hon ing ko mal lo ke dolang ke andusura amuni rabe lo karbiang long so marai selo nilitum ta la ta amuni rai selo lu ke rai selo nte ching hon se roi nei pipo le nang hon ni de la CM sar tu liram rong hang aphan nilitum chuning ri lo nilitum lama sorura him pe chuning rilo la so lam put thanilit manang sai pi vek thanilit tu aja kon na pache long vek thanilit tu madim na pache klem long vek tha atheni lit tum ki sung lo nilit tu amen nang le ro a phitalit tum hana ve pu ko piaron lo nang li long ta patai ni thom lo nilit tu ba la se no na banke ki un nilit tum ta ka chicha on ining ke ka ining ke pung ining ke yang je lo no an ke nilit tum ta la dak nang cepat chong nang ko ke la so thil nilitum chuning rilo nilitum hanang claim pithasa nilitum chingki dam bom ta nilitum han ke lam nang dip lap long patulap lo ko lam lo lasi nilitum ke non nang litum hanan ta pinya ni ke nang chophanang ko ke la han lo media tum hanang pachini nang ko ke la lo mane nilitum dam bom nilitum claim bom se ta nilitum han ke nang dip bom na we punang than bom lo lasi non bang ke kiju siang deng loi la siong si nang ching wai pi pe nang tha ayata nang claim pi pe pulote nilitum an so sia ka ang song ta nilitum che dan bom lang nilitum che song bom la athe nilitum bang an wan le ka hang ali nilitum mit tha an wan si che ha bang apang ki thi dun ka nilitum limit tha adim si nilitum che long nai pu si chi ku la an lo ni li media phan chuni ri CM sa phan chuni ri ni li men ke bubi be pi ka dong nilitum la so kisu ala mo putha patte dam lo ma ala nilitum lo nilitum pati boklo dibyon dam lo arju dam lo nang tum phai nang lela tum se nang than bom lo ako nang tum ke asa kuri ke doi kali nang li tum ke kawe po si ke thai lo 1% value pulo nilitum han ke nang tum ke approver ave ke posna pulo Rebecca Baidolo Ruby Singh ti lo Ruby Singh de osa lo Ruby Singh ti ke la pen Rebecca Baidolo nak tunge provera be ko nasi nak tunge ni po nak tunge provera be nang le tike nak tunge akama be lu pusin ni tu hana ko
tapi ni anta nilitum ke kamo bang ke claim ni bom lah duty bang dam bom lah la sinili tu no bang ka amen nang ke litang lo po nili tu ma upgrade bang ke chilong vek nang po non la tum non ta jaja di bom nang man non head jong atumi dik anta ki jon dolang to bom lah nilitum la na ke jon si ave puson te nilitum thegom de chini dun de hok ala na ke jon do ko khala tum na che than do ko amas nilitum tanono bang ke ini ke pung ini ke oil tata ke claim teng atum le mane upgrade ke padam kali ke claim clear dia tu tu pon fresh le fresh tu si oni bom lo mane arta jum he kan koi non head jong aso martum arta le ke do tali ning kan ko rai si aso martum sina ke jon ai si no tum la dan ning kan crypto jo claim se upgrade tam nang ko antan tu ma farman sila tu nilitum ke hala da ke claim lang litum along ke claim ke dam as nilitum ke ekai je padam lo po teng lo nilitum la si la tu ke chen bian mo tangkap si ka ben ko si ka dilo julian lo itu la long kan ba ken ko na 5 lakh 6 7 lakh la ke chen ke la ke kuma tum hala Rebecca tingung pi ke bang ke ne ke robi singti la bahini hasa koi pinyang ko pun tum la baini asa ko pinang ko ko akhema la tum si divyon no ekang ni ke anu ka prega phanamen ke nilitum sung tek karon litum ke imaging dance si ke tek dun long alam si non nang litum ang no ta ke ningje lo nale se ke ke sektor ma me nilitum sector nale ko ye des CM sar kan ko pila na pachini ke siam sarapan ke alani tuhan ya la replika ba ya rubisi lo la alani tuhan ko pila CM